L'asamblea en defensa de los paraos y paraes del Valle del Nalón, Adepavan, concentróse esti vienres 29 a les puertes de la oficina del paru na Felguera. Los ellí presentes manifestáronse a la escontra del retiru de prestaciones y subsidios a los paraos y glayaron en defensa d'un serviciu públicu eficaz, éticu y social. Mediante la simulación o tergiversación de hechos o la ocultación consciente de hechos de los que tenía el deber de informar, causando con ello un perjuicio a la administración pública, aunque sea de 1 euro, será castigado con la pena de 6 meses a 3 años de prisión. Anúnciate n'Alderiques d'Asturies, la única radio y televisión que siempres fala n'asturianu. Producimos los tos spots, axustámonos al to presupuestu. Contauta con nós. info@alderiquesdasturies.com. Alderiques d'Asturies. Televisión y radio 100% asturianu.